Чӑваш Енри ялсенче культура ҫурчӗсене хӑпартаҫҫӗ, ҫулсем сараҫҫӗ, спорт лапамӗсем тӑваҫҫӗ тата ытти те. Ҫаксене пурнӑҫлама патшалӑх пысӑк тӗрев парать. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Элӗк тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем шыв ыйтӑвне татса пама пултарнӑ. Вӗсем хӑйсен савӑнӑҫне пирӗн ӗҫтешпе Анастасия Сидоровӑпа пайларӗҫ. Асӑннӑ ялта пӗр урам пулин те кунти халӑх питӗ туслӑ. 63 ҫуртра 116 ҫын пурӑнать. Унччен маларах шыв лӗкӗллӗ таса мар пулни вӗсене канӑҫсӑрлантарнӑ. Кӑҫал Вӑрманкас Юнтапасем халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарма шутланӑ. Халь пирӗн килте ҫӑлсем пур, но только шывӗ таса мар. Техника кипятильниксем пирӗн, чайниксем на киппе тулса лараҫҫӗ. Кашни виҫ кунтах лимонный кислота ярса чайниксене тасататпӑр. Выльӑхсене шӑварма аптӑрамасть-ха ӗнтӗ. Хам хамӑра ӗҫме япӑх ҫу. Ҫак шыв пӑрӑхӗсене хывнӑшӑн, ҫакӑншӑн эпир савӑнатпӑр. Шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарса лартассипе вӑй хуракан пӗрлешӳ те хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Пӗтӗмӗшле пӑрӑхсем урамӑн икӗ енӗпе 2 километр тӑршшӗ пулӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ӗҫе кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле кунта 1 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене пӗтерӗҫ август уйӑхӗнче. Ӗҫсем маларах йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ял пӗр вырӑнта тӑмасть, ҫавӑнпа ҫӗнетмеллисем, тумаллисем тата та пур. Вӑрманкас Юнтапасем асӑннӑ пуҫарӑва малашне те усӑ курасшӑн, ҫӗнӗ проектсем ҫырса пурнӑҫа кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Игорь Зверев.